Hmunkhat te ah kan cawn dingmi cu Efesa dal khatnak caang 13nak in caang 14nak kha si lai. Bible ca kan i ken siah cun kan dihlak te hmunkhat a rel tuah hna usih. Efesa dal khatnak caang 13 in caang 14. Nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia a kan kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko si. Kan Cathiang Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen. Kha a si ahcun hmasa bik ah hika hin kan hmuhmi cu nannih zong timi kan hmuh. Nannih zong timi cu zeidah a si ti ahcun nannih zong a timi hna hi Gentile mi kha Judah mi pawl hi nanmah zong nan si ve. Nanmah zong hi Pathian nih aan thimmi hna nan si ve cang hi. Nanmah zong hi nawlbia Moses nawlbia nan zulh ruangah si loin Jesuh Khrih a thi a tho ṭhanmi thawngṭha nan theihnak thawngin nannih zong kha khamhnak a hmu vemi nan si ti kha pakhatnak ah nannih nih a chim duhmi a si. Cun hika hin hi cacang caang 13nak kan rel tikah kan hmuhmi bia cu zeidah si tiah cun biatak theihnak le zumhnak le khamhnak hmunkhat te a kalmi kha nan hmuh lai. Theihnak, zumhnak, khamhnak kha kha aa zul pengmi a si. Cucu Rom a ngan pahra a hme 14nak kha vun rel ta hmanh usih. Rom a ngan pahra a hme 14nak keimah nih ka vun rel ko lai. Asinain an zum lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? A bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu an chim bia cu chim an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cucaah cun theihnak, zumhnak le khamhnak timi hi ṭhen awk a ṭha lomi a kalmi an si. Cucaah cun zumtu mi hna caah cun zeidah hmasa bik a herh? Theihnak a herh. Zeidah kan theih lai? A bia kha. A bia cu zeidah si? Jesuh Khrih a si. Kha Jesuh Khrih bia Jesuh Khrih kha mah thawngṭha kha hmasa bik ah theih a herh. Kha kha theih kha hmasa bik a biapimi si. Nihin ni ahcun vawlei cungah thei kan duh bikmi thawngṭha si ti lo. Thawngṭha si ti lo. Timote pahnih pathumnak Timote kuat kuat hnih Timote pathumnak a tanglei kha vun rel hmanh u. A biaknak hi a lenglei lawng in mipi nih an duh lai, a chunglei a thawtnamnak kha an tliktak dih te lai ti. Chim duhmi cu Khrihfa kan sian ti ko lai i an lenglei cun Khrihfa sinak an ngei ko lai naten a chung i bia kha theih an huam ti lai lo ti kha dak a si cu. Jesuh Khrih taktak a ṭhawnnak a nunnak taktak kha ahohmanh nih zulh le ngaih an duh ti lai lo ti kha si. Nihin ni kan theih duh bikmi cu zeidah si? Facebook chungah zeidah an post? Zeidah thawngthar a um? Thawngpang chia khoika dah um? Vawleipi nihin zeitin dah si? Russia le US an i do hnik maw Korea zeitin dah si? Kha kha nihin ni ah a pakhatnak kan hmaithlakmi kan thawngṭha si kha. Kha kha Bible ca nih hmasa bik ah nan theih awk harmi cu Pathian biatak si. Kha pawl kha si awk a si lo. Nihin ni cun Facebook kan zohmi lengmang nih hin kan chim tawn lengmang mi cu kan nunnak ah hin khuaruahharnak thinphannak hna chuahpi cu kan hnulei ah Australia maw si kha restroom chungah rul a chuak kha mu kha hrawng hrang ah khan Laimi an i caih bikmi cu ṭhi ṭha hman restroom ah kal ngam lomi an um ti si cu Facebook nih kan hloh ning tuak hmanh mu. Asinain biatak Jesuh Khrih cu kan caah thi, na caah thi, nangmah khamh dingah vawlei cungah ra ti ahcun ka ngakchiat tein ka theih dih cangmi mah cu nan chim lengmang kha theih kan duh ti lo. Thawngṭha biatak kha ngaih kan duh ti lo, theih kan duh cu kan theih ciami si ti he biatak theihnak hi ahohmanh in hin ni ah hin tha kan pe ti lo. Cucaah cun khamhnak kan hmuhnak ding caan hmasa bik ah zeidah a herh? Pathian thawngṭha Jesuh Khrih kong kha theih a herh. A pahnihnak ah mah kan theihnak thawng khan zeidah chuahpi te cun a zumhnak a chuahpi. Zumhnak kan timi zong hi a kong theih hi kan zumh a si lo. Khrihfa kan si ruangah Jesuh Khrih kan zumh a si lo. Zumhnak le atu i kan theihnak atu ah hin Sunday school Jesuh Khrih kong kan cawng i Jesuh Khrih kong cu an theih dih kan theih dih. Asinain na zumh ma zumh lo ti ahcun kha kha kan zumhnak kha zeidah a si timi a fiangfai lomi tampi Khrihfabu kan. A zeidah na zumh? Tlaih awk a ngei lomi zeidah ka zumh ti a thei huaha lomi zumtu tampi kan um. Khrihfa tampi kan um. Kan chimh hna lai. Pathian kan zum kan timi cu a bia kan zumh hi si. Bible ca nih zeidah a kan chimh, Pathian bia zeidah si ti a bia cung i kan dir ngam, kan zumh ngam, kan tuah ngam kha Pathian zumh kan timi cu si. Cucaah kha Pathian zumh timi cu Bible ca chungah zeitin dah zumtu mi hna an rak um tampi ka hmuh. Abraham te hna hi Pathian a hmu bal lo, a thei bal lo, sihmanhsehlaw Pathian bia a zumh caah Pathian nih kan kammi ram va kal law tiah a ti caah a chungkhar vialte a chiah tak. A ngeihchiah sining vialte a kaltak i Pathian bia a zum i Pathian nih thluachuah pek cu. Pathian biazum kan timi cu amah a bia cung i dir ngam, tuah ngam, kal ngam kha si. Kha kha Pathian biazum kan ti. Cawnnak le ahcun PhD pali panga zong an hmuh ko lai, an theih ngai ko la natein kha zumhnak kha nanmah kanmah hna zong nih kan ngeih khawhmi a si. Cucaah cun kha Pathian zumhnak ah khan cun nang catang na ngei lo, nang na rel lo, nang na thei lo ti a um lo. A bia kan theihmi te cungah khan kan fut ngam i kan dir ngam i a biakamnak chung i kan ke kan hlar kan ka kan ke kan hlar ngammi hi Pathian zumh kan timi cu a si. Cucaah cun hika hin zumhnak zong hi a biapi taktakmi a si. Kha zumhnak a simi kan theih i Pathian bia kha kan theih i Jesuh Khrih kong kha kan theih i kan zumh a si ahcun khamhnak kan hmuh lai ti kha a pakhatnak ah a catlang ah a kan cawnpiakmi a si. Kha Pathian a zummi hna, kha Pathian a thei i a zummi hna paohpaoh kha hmelchunhnak ca a khenh hna ti a si. Kha a hmelchunhnak kha zeidah si tiah cun Rom a ngan pali a hme hlei khatnak keimah nih ka vun rel lai. Rom a ngan pali a hme hlei khatnak Abraham cuarpar a tan cu Pathian nih a fa ah a cohlannak hmelchunhnak a si. Kha an zumhnak kha Pathian Abraham nih Pathian a zumhnak a hmelchunhnak cu a cuarpar aa tan kha si. Zumtu mi hna zong Jesuh Khrih kan zumhnak Pathian fa kan sinak hmelchunhnak cu tipil kan in hi a si tiah Paul nih a kan cawnpiak ve. Cucaah hika hin tipil innak hi zeitluk in dah a biapit timi hi a kan cawnpiak fawn. Mi tampi cu tipil kan in tikah zumhnak tel lo fiang huha loin a ingmi kan tam tawn. Cucaah hika hin zumhnak, tipil innak le fa sinak hi aa tlai ṭhiamṭhiammi a si. Zumh hmasat loin tipil in khawh si lo. Kan khua tipil kan rak in lio ah ka chim lengmang. Bible sianginn kai ka vun i thawh i in ṭhen ka ong i Pathian zaang ah kum khatnak ka vun luh tikah Bible sianginn chung ka vun ṭhu i tipil na ing rih lo ti si. Tipil in hmasat lo cun Bible sian kai ngah lo. A si ahcun ka ti khua ka va tlung i tipil ka va ing. A zei a si zong ka hngal lo, cawnpiaknak zong um lo, zeitindah rei ruang lah tipil kan in ti zong kan hngal lo. Asinain kha kha tipil in lo ahcun ti ruang khan tipil kan rak ing. Khrihfa mi tampi zong tipil kan in te kha pawl tampi um. Kha ah khan tipil kan rak ing i kan naupa pakhat cu anih hi a thluak a tlamtling lomi a si caah Saya Hramzel Reverend Hramzel nih khan tipil a vun pek hnik i ti chung vun lu kha vun nim kha a ngamh ti lo ti panga a kal i a va kal i a va dawi i a angki na va tlai a duh na lo bak in a hnim. Tipil in kan timi hi a phung men si lo. Bawipa ka Pathian cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti i zakhat zakhat zumh hnu lawngah ka chim rih lai zumh hnu lawngah inn a si. Cucaah cun hika ah hin kha a fa a simi hmelchunhnak cu zumtu kan ca cun tipil innak si ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Kha tipil innak le thlarau kha zeitindah aa pehtlaih ti ahcun Pathian nih a fa a kan ser cang caah kannih a fa kan sinak cu minung lei kap in kan langhter khawhmi cu tipil kan in a si. Pathian lei mit in Pathian lei thlarau lei in kan langhter khawhmi cu amah nih thlarau a kan pek i thlarau kan co kha si. Thlarau kan co kha kannih kan zumhnak i a tette a si. Minung lei in cun tipil kan in kha si. Cucaah cun hi thlarau le tipil in hi aa pehtlaimi a si ti hi Paul zong nih a kan chimh ṭhiamṭhiam mi a si. Kha thlarau a pekmi hna kha kha a zum cangmi kha zeitik hmanh ah nan rawk ti lai lo tiah amah khannak a pek hna ee. Amah khannak amah thlarau kha a pek hna ee ti. Hlan lio ah Paul chan ah zei ruang ah dah hi cakhenh hi Paul nih a lak kan ti si ahcun Paul chan ah hin thilri siseh saram hna siseh a ngeitu hna nih khan an ngeihmi cungah khan khi tazeih mu seal khi an rak khenh dih caan khenh dih hna ti si. Cozah lei in an vun chuah i ca kha mah ca kha seal ah khan an vun tuah ti khan an vun khenh hna tikah an khenhmi hna thilri an khenhmi hna saram kha an nunnak ah himnak a pek lengah hihi aho ngeihmi dah si timi kha a langhter ti. Cucaah kannih zumtu mi hna zong Pathian nih kha cakhenh a kan pekmi thlarau a kan pekmi thawng khan kan thlarau ah himnak a chuahpi. Himnak a chuahpi lawng si loin kha kan himnak kha zeitik hmanh ah a rawk ti lomi a si timi fianternak a si ti. Cucaah cun kha Pathian thlarau a kan pek i zumtu kan si nun thlarau kan vun co i tipil kan inmi kha a sawsawh a si lo. Zeitik hmanh ah rawk kho lomi Pathian nih thlarau a kan pek a si. Amah khannak a si. Nihin ni ah kha kha thlarau lei ah zeitluk in dah a biapit, zeitluk in dah amah khan kan ngeih a herh timi hi minung nih kan rak tuak banh lomi a si. Atu tahchunhnak ah keimah nan hmai ah au lengmang mi hi hihi ka pum hi cover sawsawh a si khi a lenglei a tuamtu sawsawh a si. Ka minung taktak Ṭial Hlei Mang cu a chunglei ah um. Pathian nih a ka pekmi Ṭial Hlei Mang ka minung hi cu a chunglei ah ka thlarau hi si. Cucu zeitik hmanh ah thi ti lo dingmi kha si. Hi ka pum hi cu phanat pakhat tluk hmanh a si lo. Kan chimh hna lai. Tahchunhnak aa ṭial pa te na ka va leng. Aa ṭial pa ten ka va leng i ka kedan pakhat ka philh tak a thar te. Ka philh tak i ah sorry bak si a ṭial pa. Ka nu nih a ka cawk piakmi te si ko zaangfahnak ten rak ka chiah piak ko ka hlam te lai tiah ka ti. Zarh khat zong an ka chiah piak i zarh hnih zong an ka chiah piak. Phanat maw phanat. Asinain keimah hi thi ning law ka thlarau hi ka thlarau nih ka pum hi chuahtak seh law ha ka pum lawnglawng kha aa ṭial pa te inn ah um seh law a aa ṭial pa vei Kelvin pa hi a pum hi zarhkhat hrawnghrang ten nan inn ah kan chiah piak ko tiah ti hna seh an duh hnga maw? An duh lai lo cu. Cucaah phanhat tluk hmanh kan si lo ka timi cu si. Hi kan thlarau a chuah tikah cun kan pum hi cu phanhat tluk hmanh a si lo. Cucaah minung hna nih kha phanhat tluk hmanh a si lomi pum ca lawng khan tha kan pek tawn cu. Kha pum ca lawng ah khan kan nung, kha pum ca lawng khan khua kan ruat i kan rian kan ṭuan. A zungzal a thi ti lo dingmi kan chung i ummi Pathian a kan pekmi thlarau ca tu ah khan zeitluk in dah nun kan herh ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun kha kan thlarau zungzal a nunnak ding caah Pathian nih khan ca a kan khenh lawng si lo zeitik hmanh kan rawhnak hnga lo ding caah amah a khan a ti. Amah khan kan timi cu kan fale a thei lo dingmi zong nan um sual lai i. Tahchunhnak insurance kan lak maw? Insurance kan lak i zei ka ti lai? Motor maw inn ah maw phunphun insurance kan rak amah khan kan ti a rawh tikah an kan remh piak lengmang maw? Kha bantuk amah khan asilole thil pakhat khat kan va cawk tikah kha thil kan cawk bak lai hi tinak ah khan amah khannak ah tangka kan chiah chung. Thongkhat man thil kan cawk hnik i tangka a dihlak kan rak i ken lo caah a zan hnih te hi amah khannak kan chiah chung lai hi. Hi thil hi kanmah ta si ko seh, kanmah nih kan i lak bak lai, kanmah ta a si hrimhrim tinak kha amah khan kan chiah piak. Kha bantuk khan Pathian nih khan kan thlarau kha amah ta si dingah amah khannak a kan pekmi cu thlarau a kan pek kha si. Thlarau kan co kha si. Cucaah cun kha thlarau kan comi a kan pekmi kha zeitik hmanh ah a rawk lomi a si caah zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt timi hi nihin ni a thar in chim kan duhmi hna a si. Cucaah cun hika cacang kan vun rel tikah vun rel u law kanmah lei in tuahnak pakhat hmanh a um lo. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in 13 hleilinak tiang vun rel u law a donghnak ah Pathian sin lawmhnak bia biachim ding hi voi ruk aa ṭial. Cu ruangah lawmhnak biachim ding, kha ruangah lawmhnak biachim ding, voi ruk bak lawmhnak biachim ding aa tel. Zeicah kan ti si ahcun Pathian nih a vawlei chem hlan pin amah ta a kan thim. A thisen in a kan tlanh. Zeitim hmanh a rawk kho lo dingin fek tein um dingin thlarau in amah khannak a kan pek. Cu vialte cu kanmah tuahmi pakhat hmanh a um lo i Pathian a kan tuahpiakmi lawng te an si caah hin Pathian hi thangṭhat lo awk a ṭha lo i hi tluk i a kan tuahpiakmi a kan dawtnak hi minung hna nih kan nun chungah amah thangṭhat hi a daih in daih ding a si lo, thangṭhat zungzal awk a si ti hi nihin ah hika Efesa 13 hleili nih a kan cawnpiak duhmi a si. Nan dihlak Pathian in thluachuah in pe ko hna seh.